Телевидени режиссерӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Леонид Трифонов 75 ҫул тултарчӗ. Вӑл хатӗрленӗ «Ут таканӗ», «Кӗпер», «Тӑвалла», «Ют ҫын» фильмсем тӑван культура аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварса халӑх историйӗн палӑкӗсем пулса юлчӗҫ. Юбилярпа Александр Осипов тӗл пулчӗ. Ун чух телевидени хатӗрӗпе урӑхларах усӑ курма тӑрӑшнӑ. Кӑвак экранӑн ҫынна искусствӑна ҫывӑхлатма пултаракан вӑйне хакланӑ. Халӑхра чӑваш чӗлхи сумлӑ вырӑн йышӑннипе тӑван литературӑпа театр аталаннӑ. Леонид Трифонов ҫак ӗҫе телейлӗ вӑхӑтра лекнӗ. Ленинградри театр, музыка тата кинематографи институтӗнче вӑл тӗлӗнмелле пултаруллӑ чӑваш студинчен 1972 ҫулта вӗренсе тухсан арӑмӗпе, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗпе Валентина Трифоновӑпа пӗрле Чӑваш академи драма театрӗнче вӑй хунӑ. Ҫичӗ ҫул хушшинче ҫичӗ сӑнар калӑпланӑ. Йӗркеллӗ артистах пулнӑ пуль тетӗп хама. Но анчах та мана мен ачаранах эп радиотехникӑпа интересленсе Чулхулари радиотехника институтне кайма ӗмӗтленеттӗмччӗ. Ну, пурнӑҫ ҫавӑн пек ҫавӑрса ячӗ, театр институтне лекрӗм. Техника енне туртӑннӑ ҫамрӑк ҫынна талант пур тесе театр институтне Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнчи механизаци уйрӑмӗнчен илсе кайнӑ. Вӗренсе тухса салтака кайса килнӗ ҫемье ҫавӑрса ик ачаллӑ пулнӑ. Шӑпа кӗҫех телевиденине илсе ҫитернӗ. 1980-мӗш ҫулхи Мускаври Олимпиада уншӑн та, чӑваш телевиденишӗн те питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Унта усӑ курнӑ куҫса ҫӳрекен станцине Шупашкарти телерадио комитетне панӑ. Ҫапла вара Чӑваш Енре хӑйне евӗрлӗ Голливуд ҫуралнӑ. Ман кино пек ӳкерес килнӗ. Ну, майӗпен, майӗпен унта миҫе пулчӗ. Краснофасли романӗ тӑрӑх ӳкерсе, ну, чи пысӑк ӗҫ шутласан, паллах, ӗнтӗ вӑл Кӗпер Влас Паймен романӗ тӑрӑх пулнӑ. Сценарине Валерий Яковлев ҫырнӑччӗ. Ну, вӑл, ман шутпа, питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫ пулчӗ. Тӑватӑпа йӑлтӑратчӗ вӑл кӗпер. Премьер хыҫҫӑн киле ҫуран утаттӑмччӗ. Урампа пыратӑп та пӗррехинче асӑрхаман та, пуҫра шухӑш темскерӗн те спектакль пирки халь кайнӑ анчах эфира урамра пыратӑп та пӗр ҫӗрте кӗрлет, тепӗр ҫӗрте кӗрлет. Мӗн те хальхи чӳречесем уҫӑ ҫулла ун чухне автономи юбилей тӗлне тунӑ пулнӑ та-ха вӑл тӑватӑ серине. Вара мен савӑнсах карӑм. Пур чӳречерен тенӗ пекех кӗпер фильмӑн сасси янӑрать. Ну вӑл вара вӑл мӗн мар-и-ха вӑл? Парне мар-и-ха маншӑн? Савӑнӑҫ мар-и вӑл? Талантлӑ ҫынна мӗн кирлӗ? Алӑра ӗҫ хатӗрӗ те ӗҫӗ хӑй. Тусан пулать теҫҫӗ халӑхра. Каярахпа тӗрлӗ концерт, литературӑпа искусство уявӗсем ӳкернӗ. Нумай вӑхӑт Трифонов телевидени студийӗнче тӗп режиссер пулса хӑйӗнпе пӗрле вӑй хуракан ҫынсене пухма пултарчӗ. Хӑйне евӗрлӗ Трифонов шкулӗ телевиденире халӗ те туйӑнать. Патшалӑхра улшӑнусем пулнӑ хыҫҫӑн пӗтӗмпех пӗтсе ларчӗ. Пӗтӗмпех пӗтсе ларчӗ вӑл. Укҫа-тенкӗ те пама пӑрахрӗҫ вӑл япаласем ҫине, ҫӗнӗ хыпарсем валли кӑна хӑварчӗҫ. Литературӑпа драма редакцине те, культура валли те укҫа ҫукчӗ. Мӗн чухлӗ фестивальсем ирттернӗ, музыка фестивалӗсем. Леонид Трифонов тунӑ тепӗр пысӑк ӗҫ этнографи фильмӗсем. Екатерина Ягафова Самар этнографӗпе пӗрле тӗне кӗмен чӑн чӑвашсем хушшинче сыхланса юлнӑ авалхи уяв, чӳк, чӑваш тӗнӗ, юпа, кӗр сӑри йӑли-йӗркине тӳрремӗн ӳкернӗ. Ӑслӑлӑх мелӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ фильмсем чӑваш халӑхӗн виҫесӗр хаклӑ истори япалисем пулса тӑчӗҫ. Леонид Трифонов ӗҫне хальлӗхе чӑваш культуринче кирлӗ хак паман-ха. Вӑхӑчӗ ҫитеймен пуль. 1924 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинский Совет Союзӗнче тӑваттӑмӗш киностуди Чӑваш Енре пуҫарса ярать. Унӑн фильмӗсем Америка таранах сарӑлнӑ. Кайран ӑна тӗрмене лартнӑ, фильмӗсене ҫунтарса янӑ, чӑваш кино йӑлисене тепӗр 50 ҫултан Леонид Трифонов ҫӗнӗрен чӗртсе яраканӗ пулчӗ. Чыс та тав ӑна! Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров.